Salut. Comment ça va? Perso, je vais bien. On continue. Voilà, voilà. Ok. Je pose mon téléphone. Voilà. Et on est parti pour Outlast. Le DLC. Faut qu'on continue. Faut qu'on arrive à terminer avec ce putain de jeu là. Je veux en finir. Comme ça, après, on chill peut-être sur d'autres jeux et après, on fera le 2. Ça commence bien, j'entends des respirations très fortes, ça m'en sort pas. Mais c'est vrai, ces bâtards, ils m'ont fait respawn comme ça. Mais c'est vrai. Bah ouais, bah... Oh, j'avais pas vu. J'avais pas vu. Ah, c'est la merde, c'est la merde, c'est la merde. Cours, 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 cours. Et là, il me faut reprendre tête comme ça, là. Mais les gars, je viens juste de commencer. 2 secondes, non? Et wesh. Je viens juste de lancer, là. Pute, mais c'est bon, frère. Ça y est. C'est quoi? Vas-y, tape. Bon, allez, t'inquiète. Faut arrêter, par contre, hein. Bon. Là, j'arrive. Direct. Comme ça drop. C'est... C'est terriblement pas gentil. Franchement, Ah. Ouh. Mais ça y est, mec. Elle monte. Nickel. Bon, mon gars. Je suis jamais tranquille, en fait. Ok, à un moment donné, le projet tapé contre la porte. Tant mieux. Un bouton. Ok. Ok. Bah, ça commence bien, hein. Là, ça fait même pas 10 minutes, même pas 5 minutes. C'est déjà la merde. Pas se cacher sous le nid, ouais. Tant mieux. C'est fermé. Ici. Ah, c'est ouvert. On peut se cacher aussi. Ok. C'est trop. Non, par contre, vraiment, c'est trop. Mais wesh. Mais il faut arrêter de faire des screamers comme ça. Je vais pas tenir. C'est quoi, ils ont boosté le taux de screamer du jeu ou quoi?
Oh là. Bon. Murkoff Psychiatric System. Projet Wallrider. Mount Massive Co. Numéro de K209. Patient Frank Antonio Manera. Date de la consultation 29/08/2012. Date de première consultation 01/11/2010. Âge du patient 36, sexe masculin. Médecin de suivi Dr Carl Houston. Statut de la thérapie. Activité minimale du moteur morphogénique. Thérapie hormonale extrême niveau 5 et 6. Dans ses rêves reviennent systématiquement des images d'isolement et de trahison. Pas d'état lucide. Diagnostic. Forte accumulation bronchique typique des patients avec un passé de consommateur de tabac et de marijuana. Mouvement oculaire rapide et exceptionnel bas.n. Ok. Note de l'entrevue. Au moment de l'entrevue, le poids de Frank était tombé à 155 livres, pour un poids de 228 à son admission. Il a été léthargique et globalement sans réaction, montrant seulement de l'intérêt pour le scénario 9 du schéma hypothérapie Wernicke, qui consiste à boire du sang à même la poitrine d'un homme endormi. Il continue à refuser les bains et les soins d'un coiffeur quand il n'est pas sous anesthésie générale, affirmant si je ne peux pas participer, je ne peux pas partager. La nutrition forcée sera recommandée dans le cas de Monsieur Manera. Si nous ne trouvons pas quelque chose qu'il accepterait de manger, Murkoff Psychiatric System, Project Wallrider, Mount Massive Co. Waouh. Ok. Donc on peut se cacher juste ici. C'est fermé juste ici, tant mieux. Full camp, c'est ma place. Ah, t'as l'air quand même vachement mal. Hein. Tu vas me faire tuer, casse-toi. Bah, mon ref, je peux rien faire pour enlever le gaz. Bah, mais il y a du gaz, là. Ou ça va? Ok. Bon, en fait, non, ça va, ok. Attends, avant. What the fuck? Il se défonce la porte mon frérot. La musique, la musique, la musique, la musique, la musique, la musique, la musique. Et... 2 minutes. Ok. Ouf. Oh, va te faire foutre. Oh, bâtard. Mais genre. Genre. Oh, le mec. Oh, c'est trop. C'est trop. Mais genre là qui me capte de là où il était. Il était de dos à moi en plus. Genre. Mais genre. C'est injuste. C'est injuste.
Ok. Vous allez bien, monsieur? Ça a pas l'air. Alors. Juste tac. Ok. Il est juste là en fait. Putain. Pas des piles. Hmm. Ok. En fait, je sais pas où il est. Du coup, ça me stresse. Et en plus, en vrai, là, il peut que être à gauche. Donc, on me fait chier, putain. J'ai vu où il est parti, hein. Je l'ai entendu, hein. Je l'ai entendu. Par là. Ouais, il peut pas essayer de trouver un truc pour casser, hein, et pour pouvoir ouvrir la porte. Putain. Eh, quoi? D'accord. Hmm. Il est juste à côté, en fait. Il est juste à côté. C'est quoi, en vrai? Aïe! Et passe! J'en ai marre. J'en ai marre. Je sais pas où il faut que j'aille. Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! Il est bloqué? Bah tant mieux, hein. En vrai, s'il est bloqué, tant mieux.
Oh! Monte. Ouais. Oh putain. Ah, mais du coup, ça va le débugger du coup. Gas room. Alors déjà, tac. Ensuite, tac. Mais il va être là, non? Et il va pouvoir venir. Non, je vais passer par là-haut, moi, encore. Je suis bien, moi, là-haut. Dinner bells. Ok. Ok. Bon. Quoi? Tu viens de là, toi? Charmante ambiance, hein, franchement, en tout cas. Ça m'a fait rien. Juste de voir les jambes. Je sais pas pourquoi ça m'a fait rien. Ok. C'est fermé. On va recharger. Ici, c'est fermé. Ici, la lumière, elle est vachement bizarre. Ça me rassure pas du tout. Franchement, non. Et je suis où, là? Enfin, je dois aller où, surtout? Ok. Y a rien ici. Y a pas... Pas des piles? Non. En face, à part un fauteuil roulant, y a quoi? Mais y a rien d'autre. Super. Il fait noir de fou. C'est fermé. Ça là. Ça fait plaisir. Petite pile là, franchement, je dis pas non. Ok. Y'a rien ici. Oh mec, mais vas-y sur plus sombre aussi. Y'a quoi en face? On peut rien faire. Super. Ah mais en fait, attends, je retourne en arrière. Je suis déjà venu ici. Mais oui, je suis déjà venu ici. Mais je peux rien faire ici. Non, donc c'est que c'est encore avant. C'est que je suis trop parti en arrière, c'est ça?
Mais attends, en vrai, c'est où qu'il faut que j'aille? Ok. Parce que là-haut, là, je peux pas remonter là-haut, hein. Ah non, non. Putain, mais il faut que j'aille où? Je suis perdu. Ok. Alors faut peut-être que je sais pas. Je sais pas, il faut que j'aille. D'accord? Je ne sais pas. Plus jamais, hein, ces bruits par contre. Ici, il y a quoi? Ici, il y a une tête avec le mec mort. Là, d'ici, bah, j'en viens pas. Ok, non, j'en viens pas du tout d'ici. Waouh! Ah, c'est un labyrinthe cet endroit. Ok, là, c'est le moment où on peut chill un peu quand même. Ouah, mes yeux. No! No! You were mine! Un hurlement. Est-ce celui. Est-ce le Est-ce lui? Est-ce le cannibale? Ce pourrait être un cri de joie ou de douleur. Je ne peux pas savoir. Je ne suis même pas certain qu'il en serait capable. Ça ressemble à quelque chose que je voulais quand je regardais le moteur. Son seul message résume à sentir la faim, écrasé et dévoré. Je vais faire en sorte de l'oublier. Lisa, si j'arrive à sortir d'ici, je retournerai auprès de toi. Que c'est mignon. On peut escalader? Non, inutile ce mec. Vraiment. Plein, c'est tout, je descends ça, donc on voit mieux quand même. Ok. Quoi? Qu'est-ce qu'il vient de m'agresser là? Je vais me faire agresser par quoi là? Et wesh, je me suis pris une chiquette. Ok. Ici c'est ouvert. De l'autre côté, je suis sûr c'est fermé. Donc, on n'a pas allé de l'autre côté. Toi là, je te fais pas confiance. Hein. Ah bah tiens,
Il joue tout seul et il perd. Le jeu est ainsi fait. Il y a une preuve mathématique. Si on ajoute 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 et ainsi de suite jusqu'à l'infini, vous pouvez arriver à une réponse. Si vous arrêtez un peu avant l'infini, vous aurez un nombre incroyablement long. Si vous allez jusqu'à l'infini, vous arriverez à moins 1/12. Une répétition de 0,0833333333 négatif. Je perds prise. Je pense au trajet jusqu'ici, 400 miles dans un camion de location. Le boulot qui se pointe jusqu'à temps pour couvrir nos factures, nos dettes, l'assurance. Les garçons dormant à l'arrière, rien d'autre que radio AM, du gospel, de la country, des débats parano en fin de nuit. On chantait des chansons de Patsy Cline et on riait des conspirations d'extraterrestres et de fantômes. Les bornes de kilométrage défilaient dans la lumière des phares. Je ne veux pas mourir ici. Je suis con en même temps, hein, s'il a pas pu rentrer. Je peux rien faire avec ce numéro. Hein. Je peux rien faire. Ok. Euh... Il fait du basket, miskin. Il joue tout seul. Il fait de la peine en vrai. Charmant. Je dois avoir trop mal à marcher dans les trucs comme ça là. Pieds nus là, il... Ça doit piquer. Fermé par un cadenas. Mais il y a une pique qui est là. De l'autre côté, il y a quoi? De l'autre côté, il y a une pile qui est là. Et c'est fermé. Et il y a un gentil policier. Enfin, gentil. Monsieur, vous êtes pas net, hein? C'est un ouf, lui. Tac. Allez, monte. Je sens venir le screamer. Hein. Je sens venir. Attention, préparez-vous. Le screamer. Ah non. La sauvegarde, par contre. Faut arrêter, hein. On sait très bien ce que ça veut dire. Oh, le couloir de la mort. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. Oh, oh, oh. Monsieur, un pantalon, s'il vous plaît. La musique. Par pitié. Je pars, je pars. Mon gars. Oh, le Mirador là. Mirador, ça va être tranquille, non? Ah, super.
pas rentrer de l'autre côté. S'il te plaît, je vais rentrer dans le Mirador. Ouais. Fouh. Il s'en passe des choses, hein. Kurt, on en a un autre, et je ne suis pas sûr que vous pourrez le ranger dans la catégorie psychopathie de proximité. Un agent de sécurité du bloc administratif est le dernier employé en date à voir les contes de fées de Wernick. Il n'a jamais été directement exposé au moteur. Il n'est jamais descendu plus bas qu'au niveau 1 dans le bâtiment. Ce serait une énorme faille de protocole et de sécurité si le docteur parlait de Walrider en étant à portée de voix d'un agent de sécurité. Et il est hautement improbable qu'il soit tombé par hasard sur une obscure histoire de mythologie. Ce cas est trop similaire à celui du docteur Samuel ou d'autres avant lui. C'est une chose que les délires des patients affectent du personnel médical officiellement sain d'esprit. C'en est une autre que ses croyances soient. Je ne sais pas. Ventiller. Nous devons nous parler en personne. Billings. Ok. Quoi? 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 Toujours fermer la porte. Bon là y a rien, donc on peut y aller. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Ok. On va descendre. Non mais... Quoi? Je me chie dessus. Aucune preuve. Franchement... Bon ben... Je crois que je n'ai pas le choix. Hein. Je peux pas passer par un autre chemin. Je peux pas défoncer la porte. Je suis obligé de passer par là-haut. Lui, là, le mec est là, là. Il va pas me servir de garde du corps. Ou de bouclier humain, juste. Toi, mon gars, tu veux pas venir, s'il te plaît? Hein? Non? Ok. Sympa. Sympa. Mais c'est passé quoi ici? Il y a un massacre. Walker will kill us just for being sick. Watch some people run. Je peux rien faire. Super. Passe pas par là? Ok. Déçu. Bon. Ça paraît logique. Toujours en train de se faire des gommes. Hein. Et du coup, c'est ici, mais... Faut que je fasse quoi? Parce qu'ici, c'est fermé.
couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. Do me a favor and die here, Park. Vous savez ce que ça veut dire? Ça veut dire que je vais m'arrêter ici. Je vais m'arrêter là. Voilà, je pense que j'ai quand même vachement bien avancé, hein. J'ai fait la prison, je me suis pris 35 screamers à la gueule. Il y a le gros militaire là qui débarque encore, il m'avait pas manqué celui-là. Mais je vais m'arrêter là. Voilà. Donc, ciao ciao.